Mi no sa kico Mike Eman ta bati man bisa cu di duna, el a duna pensionado, pues ta placa di gabinete Evelyn Wever-Croes. Kiermen na final di dia conclusion cu bo tin cu tuma ta cu ta gabinete Evelyn Wever-Croes un biaha mas ta duna pensionado. No ta Mike Eman, so Mike Eman su gabinete no a huramenta ainda, e no tin su mes su presupuesto, su presupuesto ta cuminsa 2026, anto e den nos ke wak e 700 florin wordo poni. Awor ke ta sabi. Awor ta sabi, coy e placa ey, bisa mi ta hinke den presupuesto di Evelyn, ami a duna 250, bo no a duna un florin. Gabinete Evelyn Wever-Croes tin maneho, nan tin placa, abo a manda amienda un cambio, pero bo presupuesto ta cuminsa na 2026, kiermen e den mi ke wak bo e 700 florin. Kiermen ainda pa mi, e ta riba zero. Nos por gaba, bati man efo, pero era bo tin cu ta realistico y nos mester cuminsa papia berdad. E presupuesto cu ta wordo trata, ta di gabinete Evelyn Wever-Croes 2. No di Mike Eman. Mike Eman di un gabinete, si no tin ni gobierno, ta den parlamento so tin mayoria. Dus pa hende comprende, si for nos ta bruhando tera, e for ta haci manera cu Mike ya ta den gobierno, Mike no ta den gobierno, Mike ta parce cu no kier ta den gobierno ainda, paso e screening ta tardando, kico ta tardando, kiermen, dus ban wak ki dia esey ta cla, anos ta pura cla. Nos kier pa Aruba den gobierno, pakico, so nos ta strobando economia, nos ta strobando diensten, nos ta strobando Aruba di sigui florece, esey pa mi ta prioridad. Ken ta gobierno of no, pa mi importante pa nos sigui e bon rumbo, pa asina Aruba por sigui e bon caminda y keda un bon maneho financiero.